Sea, bhur gcéad fáilte tráthnóna isteach anseo go dtí SuperValu Páirc Uí Chaoimh, Babhta 5 d'Iomáint na Mumhan. Fáilte isteach anseo agus táimid ag súil go mór leis an gcoimhlint tráthnóna, Corcaigh agus an Clár ag tabhairt aghaidh ar a chéile ar thráthnóna álainn ar fad cois Laoi. Tá an ghrian fós anuas orainn, slua deas bailithe isteach. An 3 fhoireann atá fágtha, bhuel tá's againn cé hiad agus tá beirt acu anseo, nó 2 cheann acu anseo tráthnóna agus beidh deis ar a laghad ag ceann acu dul b'fhéidir go dtí cluiche ceannais na Mumhan. Beidh sé sin le feiscint ar ball. Deis súil a chaitheamh chun ceann ar na foirne agus tosnóimid le foireann Chorcaí, an fhoireann áitiúil ar dtús. Oisín Walsh ó Eochaill a thosnóidh sa chúl agus tá aonad láidir cosanta le leithéidí Denis Fitzgerald agus Matthew Barrett éifeachtach sa líne lánchúil agus Michael T Brosnan, duine de mhionúir na bliana seo caite, an-mhaith sa líne leathchúil. Ben Walsh agus Conor Noonan a thosnóidh i lár páirce do Chorcaigh anso tráthnóna. Sé an captaen Barry Flynn ós na Sáirséalaigh ag caitheamh uimhir 12 agus taobh leis siúd Zach McGann agus Johnny Murphy agus ansan an líne lán tosaigh, Finn O'Brien agus James O'Brien ar an dá chliathán agus an fear ar imeall na cearnóige ós na sinsir fillte thar n-ais tráthnóna, sin é Barry Walsh ó Chill Fhia. Ansan foireann an Chláir, sin iad na cuairteoirí, arís foireann láidir roghnaithe ag Terence Fahey ag teacht anso go dtí Páirc Uí Chaoimh tráthnóna. Mark Sheedy a thosnóidh sa chúl agus taithí iontach i measc na gcosantóirí, Eoin Gunning ó Áth Leathain atá mar chaptaen ag foireann an Chláir tráthnóna agus taobh leis siúd beidh Robert Loftus agus Joe Casey. Ryan Hayes éifeachtach ag uimhir 6 agus arís beirt cumasach i lár páirce ag na Cláirínigh, Daniel Costello agus Graeme Ball. Ansan ó thaobh tosaithe de, bhuel, sé an fear is contúirtí ná an fear ag caitheamh uimhir 12, sin é Fred Hegarty. An-chuid aimsithe aige siúd sa chomórtas go dtí seo agus ansan an líne lán tosaigh, Sean Boyce, Thomas O'Connor agus Paul Rogers istigh sa chúinne. Más ea, gach rud ullamh anseo i bPáirc Uí Chaoimh tráthnóna. Tá an tráthnóna go hálainn ar fad. Tá gaoth láidir go maith ag séideadh ó thaobh na láimhe deise, sé sin ó thaobh taobh na Carraige Duí isteach dtí cúl na cathrach anseo ach taobh amuigh de sin tá an pháirc agus an dromchla mar a bhíonn i gcónaí ar fheabhas an domhan. Tá's againn go bhfuil 3 fhoireann a d'fhéadfadh Craobh na Mumhan i mbliana a bhuachaint, Corcaigh, an Clár agus Tiobraid Árann agus dar ndóigh tá Tiobraid Árann le Luimneach tráthnóna. Beidh an toradh san tábhachtach, fé mar a bheidh an toradh anso freisin. An Clár atá ag barr an ghrúpa. Tá 3 chluiche imeartha agus 3 cheann buaite. Corcaigh ansan ar 4 phointe. Chailleadar an chéad lá i gcoinne Thiobraid Árann i Staid Semple ach tháinigíodar thar n-ais agus 2 bhua maith as a chéile i gcoinne Luimnigh agus ansan na cluiche déanach a bhí acu i gcoinne Phort Láirge i bPáirc Uí Fhearchair, 3 chúilín eatarthu ag an deireadh, 0-16 le 0-13. An réiteoir tráthnóna, sin é fear contae Luimnigh, Kieran Ganagh agus é beagnach réidh le tús a chur nuair an t-amhrán náisiúnta canta anseo i bPáirc Uí Chaoimh agus bhí deis ag an dá thaobh níos luaithe bheith amuigh agus an ullmhúchán dheiridh ansan Ganagh ó Luimneach ansan agus a fhoireann réidh fé mar atá na himreoirí. Más ea, tuigeann na foirne go mbeidh siad fós páirteach i gCraobh na Mumhan ach an fhoireann a chríochnóidh ag barr an ghrúpa díreach tríd an gcluiche ceannais agus ansan na foirne sa tarna agus sa tríú háit Bhuel, beidh siad san ag imirt i gcluiche leathcheannais agus an buntáiste baile go deimhin ag an bhfoireann a bheidh sa tarna áit. Más ea, is buntáiste é sin go cinnte. Iad nach mór ullamh anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá slua deas ag bailiú isteach thíos fúinn anseo. Na bainisteoirí, bhuel, sé an tarna bliain ag Noel Furlong a bheith i gceannas ar Chorcaigh. Terence Fahey arís thar n-ais i gceannas ar an gClár agus taithí iontach fé aois aige siúd freisin agus dá thaobh ag iarraidh craobh na Mumhan a bhuachaint ach tógfaidh siad cluiche ar chluiche. Seo an ceann is tábhachtaí ar fad tráthnóna. Dar ndóigh, Port Láirge agus Luimneach as an áireamh. Ní féidir leo dul ar aghaidh. Rud a dhéanann é simplí go maith ó thaobh torthaí na gcluichí ansan tráthnóna. Agus an t-amhrán náisiúnta anois, Páirc Uí Chaoimh. Sea, gach rud ullamh anois. Babhta 5 de Chraobh Iomána na Mumhan fé 20 urraithe ag Fulfil agus tá mé ag súil le hard-chomhrac idir na foirne anseo tráthnóna. Clár díreach le cúpla focal deireanach anseo le chéile. Corcaigh réidh chun catha agus imreoirí den chéad scoth ar an dá thaobh anseo. Ba cheart go mbeadh ardchoimhlint eatarthu. Chasadar i gcoinnibh a chéile i gcluiche leathcheannais an chúige anuraidh agus bhí an lámh in uachtar ag an gClár ag an deireadh. Go deimhin siad na Tiobradaigh a bhuaigh Craobh na Mumhan agus Craobh na hÉireann ina dhiaidh sin. Ach más ea an dá thaobh ag iarraidh dul chun cinn a dhéanamh anseo i mbliana. Síos le Corcaigh láithreach bonn. Ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí. Deis ansan ag Johnny Murphy. An ceann seo díreach laistigh dos na cuaillí ansan aige. Scór maith gan ach soicindí caite. Ceathrú nóiméad sin eile agus Johnny Murphy le cuntas Chorcaí a oscailt anseo. Leis an poc amach ag bádóir an Chláir, sin é Mark Sheedy. Ceann seo gar don líne agus ag an deireadh, bhuel, beidh díomá air leis sin. Poc leathsheilbhe tógtha ag Corcaigh. Clár ag imirt le cóir na gaoithe, cé go bhfuil an ghaoth láidir go maith in airde anseo ins an bosca tráchtaireachta. Ag féachaint thíos ar an bpáirc, níl na bratacha ag luascadh chomh mór is atá ceann na hÉireann agus an dá cheann chontaetha. Más ea, na coinníollacha maith anseo. Murphy arís, an pas imithe tríd ansan agus oscailtí Corcaigh agus Ben Walsh contúirteach, díreach síos tríd an lár, fós ag dul, an cúl báire ag teacht amach agus ag an deireadh dóthain déanta ach tá an Clár beagán fé bhrú ansan ag an tús, Corcaigh ag siúl tríd. Éasca go maith agus anois b'fhéidir deis ag an Clár. Bhuel, ní bheidh go deimhin mar tá sé thar n-ais ag Barry Walsh ó Cill Ia. Fear na sinsear, chaill sé an cluiche deireanach i gcoinne Phort Láirge ach thar n-ais don ceann seo tráthnóna agus deis ar chúilín eile do Chorcaigh. Tá sé sin tiomáinte agus tiomáinte laistigh den chuaille. An-obair ansan ag James O'Brien, Barry Walsh a chruthaigh agus, bhuel, beidh Corcaigh breá sásta leis an tús atá curtha le cúrsaí anseo. Clár fé bhrú leis an ceann san a ghlanadh. Clár ag lorg rud éigin anois díreach chun iad a shocrú anseo. Ceann contúirteach ag tuirlingt istigh fén gceann seo Thomas O'Connor. Lámh in airde aige, ní éiríonn leis é sin a bhuachaint agus Corcaigh ag déanamh dóthain, bhuel, beagáinín deacair teacht amach ansan. Cabhair ag teastáil agus ag an deireadh glantar chomh éigint ansan ag Michael T. Brosnan ó Fháinne an Ghleanna ach an briseadh thar n-ais ag an gClár. Deis anois ag Ronan Kilroy chun na brataí agus tá sé sin seolta agus thar an trasnán ansan ag Kilroy. Píosa aicsean maith ansan ag an gClár. Bhí deis b'fhéidir ag Corcaigh é a ghlanadh níos fearr. Níor éirigh leo agus ag an deireadh cuntas an Chláir oscailte anois i bPáirc Uí Chaoimh. Anois tá long nó bád ollmhór ag dul amach ar an abhainn taobh thiar den seastán ansan. N'fheadar an bhfuil radharc acu ar an gcluiche ach tá súile maithe againn ar an gcluiche agus an Clár ag teacht arís ag iarraidh breith ar an gceann so Eoin Gunning an captaen. Glanta. Clár anois. Clár ag cúlaíonn an comhscór nó b'fhéidir go bhfuil deis ar chúl an ceann san imithe trasna ach an-phíosa gadaíocht ansan déanta go maith ag Michael T. Brosnan arís agus Corcaigh ábalta sin a ghlanadh uair amháin eile. Tús bríomhar go maith ag an dá thaobh anseo. Leithead na páirce á úsáid ag an bhfoireann áitiúil ach camán curtha isteach ansan ach an teagmháil ó Aaron Clark ag an deireadh a chiallaíonn go mbeidh an buille sleasa le teacht ag Corcaigh. Seilbh ansan ag Finn O'Brien ó Rogha Éireann. Ach ag an deireadh, ráite leis é sin a fhágaint agus sé James O'Brien ó Chluain Fhia a thógfaidh an gceann so. Anois cúilín amháin cheana féin ag O'Brien. An imirt, an pas ó Walsh isteach chuige. Seolta isteach ach ag dul rófhada ar clé agus ar fóraoil. Más ea an chéad deis caillte ansan ag Corcaigh agus poc amach láithreach bonn le bheith tógtha ag Mark Sheedy. Ar sin a smachtú tá Graham Ball, Naomh Seosamh Dúr Ghort Lomáin. Anois imithe tríd ag Michael Collins ó Chluain Lára. Smacht go hálainn istigh ansan ag Paul Rogers. An pas tríd, b'fhéidir go bhfuil deis ansan ag an lán tosaí agus tá! Thomas O'Connor le cúl iontach ansan ag an gClár. Tá ceist ansan fé chosaint Chorcaí smachtaithe go hálainn ar fad chéad uair ag Paul Rogers amach go dtí Thomas O'Connor. Ní raibh sé pioc leithleasach leis an pas agus O'Connor Ag aimsiú cúl luath más ea na cuairteoirí gafa chun tosaigh anseo. Sárghabháil arís ansan ag an gClár, Ryan Hayes ón Tulach, oibrithe tríd ach pas gan a bheith iontach agus bronnta na seilbh é sin ag Corcaigh. Ag lorg freagra tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Ceann álainn oibrithe tríd ansan acu. Ag iarraidh é a smachtú tá David O'Leary. Beirt ón gClár ann agus ag an deireadh dóthain déanta acu siúd chun é sin a ghlanadh. Misneach anois ag an gClár tar éis an cúl sin. Deis le scór eile ach tá an ceann san tarraingthe ar clé agus ar fóraoil ansan ag Seán Bayes, an chéad cheann ar fóraoil ansan ag an gClár. Ach beidh siad breá sásta cúl agus cúilín a bheith ar chlár na scór acu. Tráthnóna álainn grianmhar anseo cois Laoi. Corcaigh arís agus déanta go maith ansan ag Johnny Murphy. Scil leis an bpas. Arís ana-phíosa cosanta ansan ag an gClár agus Joe Casey anseo so ar Chill Mháille. Ceann san ró-ard agus b'fhéidir go mbeidh deis ag Corcaigh é a ghoid thar n-ais. Ní bheidh go deimhin. Seans ansan ag Ronan Kilroy arís. Siar a théann sé leis an gceann san. Bhuel tá sé sin ard go cinnte ansan ar Ryan Hayes agus buille saor díreach in aice le Kieran Ganane ansan. Gan aon cheist faoin gceann san agus b'fhéidir ar lá eile go mbeadh cárta nochtaithe. Ach cuimhnigh go bhfuil an cóir gaoithe sin sa chéad leath ag an gClár anseo. Anois an chéad deis ag Fred Hegarty, príomhscórálaí na foirne. Fuair sé an cúl déanach an chéad lá i gcoinne Phort Láirge a thug an svae leo. Agus ansan 10 gcúilín i gcoinne Luimnigh. 5 chúilín i gcoinne Thiobraid Árann. An-bhua chun teacht seo 2-2 sa 6 nóiméad deireanach ag an gClár. Ach an chéad seans acu siúd tráthnóna. Buille saor tiomáinte agus cruinneas go leor aige siúd. Fear gur féidir brath air go cinnte leis an cheann seo. Agus leis an Clár gafa 1-2 le 0-2, cúl glan chun tosaigh. Sin calaoiseach arís. Leis an gceann seo tógtha arís ag Hegarty. Tástáil ar a chuid cumais leis an gceann áirithe seo. Cúpla céim laistigh den taobhlíne. Tá cóir na gaoithe aige ach deacair uaireanta é a mheas ag dul isteach dtí an cúl sin. Tá cúl agus dhá chúilín as a chéile aimsithe ag an gClár. An chéad dá scór ag Corcaigh tré Johnny Murphy agus James O'Brien. Cinnte, le cúpla nóiméad anuas an Clár feabhsaithe. Seo chugainn Fred Hegarty arís. Ceann seo tarraingthe áfach ar clé agus ar fóraoil. Tarna ceann ar strae ag an gClár. Is é Oisín Walsh, cúl báire Chorcaí. Idir dhá chomhairle cá raghaidh sé leis an bpoc amach seo. Taobh seo ag an deireadh. Go leor imreoirí ag iarraidh breith ar an sliotar. Ag an gClár ag an deireadh agus píosa maith imeartha ansan, an bainisteoir ag lorg buille saor sin é Terence Fahy ag an deireadh. Sciúrann an sliotar tríd agus b'fhéidir go bhfuil deis ansan ag Corcaigh é a dh'fháilt thar n-ais. Tá go deimhin. Barry Walsh siar a théann sé siúd arís agus anois deis ag Michael T Brosnan. Ceann cliste oibrithe tríd ansan ag Corcaigh. Na cosantóirí ag seasamh an fhóid agus arís Joe Casey ag imirt go maith istigh ansan don Chlár. Amach chomh fada le Matthew O'Halloran. Agus glanta ag fear Dhroichead Abhann Ó Gearán. Ó, sárghabháil ansan ag Colm Garrett. Pas cliste, spás ansan ag Corcaigh. Oibrithe tríd ag David O'Leary. Obair le déanamh chun an ceann san a smachtú. Tá sé Corcaigh ag an deireadh. Ag lorg roghanna ag an deireadh sásta an cúilín a thógaint agus ag an deireadh níl cúilín chun a bheith ann mar thoradh ar an iarraidh sin. Le ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil 2 cheann ar strae anois ag Corcaigh. Fanann an scór mar a bhí, 1-2 le péire. Camán curtha leis sin Ronan Kilroy ach ag an deireadh an clúdach go maith thar n-ais ansan ag Dennis Fitzgerald. Trasna arís go dtí David O'Leary. Spás os a chomhair amach ansan, scaoileann sé le ceann fada. Ag lorg Johnny Murphy. Fuair an chéad cúilín den chluiche anseo tráthnóna. Tá sé sin tarraingthe leis thar an taobhlíne agus an poc sleasa ag an gClár. Droch-cheann. Seilbh scaoilte ón dá thaobh ansan ag teacht amach don Chlár tá Ryan Hayes. Díshealbh arís agus Corcaigh ag teacht anois agus. Deis b'fhéidir ag Zach Biggane in airde a théann sé. Beirt gar dó. Pas go cliste tríd an lár agus ag oscailt anois do Chorcaigh. Conor Noonan ag gearradh tríd. Sásta an cúilín a thógaint ansan ach bhí contúirt arís ansan. Ceann seo briste síos ag Zach Biggane go cliste isteach dtí Conor Noonan agus fear Cheann Toirc ag an deireadh ag aimsiú cúilín eile do Chorcaigh. Bhearna thar n-ais dtí 2 chúilín. 10 nóiméad glan caite. Deis ag an gClár ansan ó iarracht Michael Collins agus tá sé sin tógtha go snasta ansan ag Collins. Sliotar ag tuirlingt síos chuige agus éasca thar an trasnán. Más ea, freagra láithreach ansan ag an gClár. Cúl sin an difríocht, ar ndóigh cúl Thomas O'Connor sa cúigiú nóiméad. Cláraigh féachaint compordach go maith anois i measc na gcosantóirí, thóg sé cúpla nóiméad orthu socrú ach feabhas anois go cinnte. Calling ansan smachtaithe ag Ronan Kilroy. Mar chomhluadar ansan Michael T. Brosnan. Curtha tríd ansan ag Kilroy agus an tarna cúilín aige siúd don Chlár. Díograis san imirt. Bhí obair le déanamh. Michael T. Brosnan fágtha ina dhiaidh agus an cúilín ag an deireadh ag Kilroy. Anois Corcaigh ag teacht aon bhabhta amháin eile. Gan aon mórán tacaíocht istigh ansan agus ag an deireadh Biggane chun an cúilín a thógaint é féin. Chruthaigh sé an cúilín deireanach ag Corcaigh. Agus an ceann seo anois fé bhrú. Uillinn a bhí ag teacht níos géire i gcónaí ansan. Matthew O'Halloran ag iarraidh é a bhrú amach ach ag an deireadh déanta go maith ansan ag Zach Biggane. Sin thar n-ais i bhfabhar an Chláir agus Ryan Hayes ón Tulach. Beirt ó Chorcaigh ag dul don liathróid chéanna agus ag an deireadh Thomas O'Connor, an fear a d'aimsigh an cúl le scil álainn, casann sé ceann seo tomhaiste go maith ansan. Ardphíosa scil ansan ag O'Connor. Ar éigean go raibh soicind aige féachaint in airde fé bhrú thar a ghualainn agus 1-1 anois ag an lántosaí. Scóráil ard go maith sna nóiméidí luatha anseo. Anois oscailte agus rogha ag Corcaigh, tá siad sa tóir ar chúl le cúpla nóiméad anuas. Bhuel, tá sé sin cliste, oh, pas beagáinín iomarcach ag an deireadh do James O'Brien agus thar n-ais ansan agus b'fhéidir go mbeidh deis íseal stoptha ag an gClár agus ar an líne ansan bhí Eoin Gunning an captaen ach Corcaigh le seilbh thar n-ais. Tá siad ag lorg cúl agus tá an cúl ag an deireadh ag Corcaigh anso. Bhí an Clár fíochmhar chun é a choimeád amuigh agus dheineadar iarracht cúpla uair Ach ag an deireadh tá ceann seo curtha isteach ins an líontán ag Barry O'Flynn, an captaen ós na Sairséalaigh agus, bhuel, Corcaigh breá sásta, stoptha céad uair ag Gunning agus bhí deiseanna ag an gClár é a ghlanadh, gadaíocht ana mhaith ansan agus ag an deireadh neadaithe sa líontán, cúl, más ea ag Corcaigh an bhearna is lú idir na foirne. Buille saor láithreach bonn anois ag teacht áfach don Chlár. Tá sé dá thaobh an-chóngarach lena chéile. Díreach nuair a bhí an Clár ag dul chun tosaigh, láithreach bonn thar n-ais le Corcaigh leis an gcúl. Tá an deis anois ag an gClár ar scór díreach chun iad a shocrú tar éis an cúl sin a ghéilleadh. Fred Hegarty arís. Tá cúilín amháin aimsithe ó bhuille saor. Ceann seo tiomáinte isteach, an tarna cúilín aige siúd. Más ea, freagra láithreach bonn ansan. Cúl atá díreach géillte ag an gClár. Ag Corcaigh arís an ceann seo. Cabhair ag teastáil, triúr ón gClár. Deis ansan ag Ronan Kilroy é a smachtú. Ag imirt go maith go dtí seo. Bhuel, céimeanna agus coimeád rófhada, a deir an réiteoir ansan, Kieran Ganagh. Ciallaíonn go bhfuil an buntáiste ag teacht thar n-ais dtí Corcaigh. 1, 6 le 1, 4. Buille saor seo ag James O'Brien. Go maith thar n-ais ina leath féin den pháirc. I gcoinne na gaoithe, b'fhéidir gaoth atá tar éis neartú beagáinín níos mó ná aon rud. Ach tá an ghrian fós go hálainn anuas orainn anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Seo chugainn anois James O'Brien. Bhuel, tá sé sin tarraingthe go bocht. Bhuel, níl, ní bhaineann sé an sprioc amach fiú. Nós sin, b'fhéidir, neart na gaoithe arís. Corcaigh le seilbh. Tá contúirt istigh ansan go haon uair nuair a bhíonn an liathróid istigh ann. Barry O'Flynn. Bhuel, beagnach aige. Ach ag an deireadh glanta ag an gClár. Na súile bainte de ar feadh soicind agus seo chugainn Corcaigh arís. Cluiche maith go dtí seo, cinnte. Dá thaobh ag imirt iománaíochta an-dheas. Ben Walsh go dtí an taobh thall. Ag lorg seilbhe ansan tá Finn O'Brien. Rás ansan agus ón gClár tá Joe Casey atá ag déanamh go maith ón tús. Cara anois ansan agus deis ag an gClár é a ghlanadh. Mylan. Pas amach go dtí an fear i lár páirce, sin é Daniel Costello ó Bhaile Aodha, ceann de mhórchlubanna iománaíochta Chontae an Chláir. Bhuel, an ceann seo go hálainn ag Hegarty. Féachaint ar an rogha, tabharfaidh sé fé chúilín 1 ach is dóigh gur tháinig sé den chamán go bocht aige agus sin 3 cinn anois ar fóraoil ag an gClár. Fanann an scór le 2 chúilín eatarthu. Cuimhnigh go bhfuil an cóir gaoithe sin ag an gClár ins an chéad leath anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Johnny Murphy arís, gar don líne ach beidh an poc sleasa ag Corcaigh. Sa chéad bhabhta ag Corcaigh, bhuel, thaistlíodar dtí Staid Semple, an casadh i gcoinne curaithe na Mumhan agus curaithe na hÉireann don bhliain seo caite agus fear díbeartha den pháirc díreach tar éis leath am, b'fhéidir, chas an cluiche i bhfabhar Thiobraid Árann agus ní raibh eatarthu ag an deireadh ach cúpla cúilín, 1-21 le 0-22. Agus ansan tháinig thar n-ais bua maith i gcoinne Luimní, bua maith i gcoinne Phort Láirge agus iad sa tóir ar áit a bhaint amach i gcluiche ceannais na Mumhan más féidir. Fad go leor leis an gceann seo. Glanta amach ag Mark Sheedy an cúl báire ag an deireadh. Anois ag oscailt don Chlár thíos fúthu. Michael Collins, Cluain Lárach. Cliste tríd aige siúd agus contúirt do Chorcaigh. Ach ag an deireadh an ceann san ag preabadh agus an cúl báire Oisín Walsh ábalta é a smachtú agus a ghlanadh. Corcaigh anois ag dul ar ruathar. Zach McGann, fuair sé cúilín deas ón spota céanna níos luaithe ach tá an sliotar fágtha ina dhiaidh agus deis ag an gClár teacht arís. Ceann san le cóir na gaoithe ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Bhuel, an ghaoth a thóg an ceann san thar an trasnán. Daniel Costello, an fear lár páirce. Taispeánann sé sin neart na gaoithe go cinnte. An imirt ó cheann ceann na páirce ach droch-cheann é sin ag Corcaigh, éasca ag an gClár. Fágtha ina dhiaidh go ró-éasca ansan aige. Marcáil maith ag teacht isteach ansan. Corcaigh siar a théann siad leis an gceann san. Dtí Michael T. Brosnan. Fad na talún, bhfuil tarraingt ansan, b'fhéidir bhfuil tarraingt ón dá thaobh. Ag lorg na liathróide tá Finn O'Brien do Corcaigh. Smacht go hálainn mar chomhluadar Joe Casey. O'Brien ag lorg tacaíocht ansan, bhuel tá an ceann san caillte. Ach b'fhéidir go bhfuil deis fós ag Corcaigh Ben Walsh. Déanta go maith ansan ag Walsh ach an ceann san ag casadh go bocht ar chlé agus ar fóraoil. 3 cinn anois ar strae ag Corcaigh agus poc amach arís le teacht ó Mark Sheedy. Ceann gairid, cúl báire. Tá an ghrian fós sna súile ag an-chuid imreoirí. Smacht go hálainn ansan ag an gClár más féidir an pas a thabhairt. Bhuel, ag an deireadh, beidh siad sásta leis an cúilín arís. Thomas O'Connor, an lántosaí, thar a bheith contúirteach. An sliotar smachtaithe go hálainn aige. Bhí daoine ag stracadh as agus fiú le lámh amháin, ábalta sin a thiomáint thar an trasnán. 1-2 anois ag Thomas O'Connor. 3 cúilín as a chéile ag an gClár. Anois tá beirt ó Chorcaigh tar éis bualadh in adharca a chéile ansan tré chiotrang, a chiallaíonn anois go mbeidh cóir leighis ag teastáil agus, bhuel, duine amháin ag féachaint níos measa ná an ceann eile. Tá Zach McGann thar n-ais ar na cosa ansan. 4 cúilín idir na foirne anseo. Lucht leighis ag dul isteach ansan agus, bhuel, címid arís ansan, tháinig an sliotar amach agus beirt a bhuail i gcoinnibh a chéile tré thimpiste. Ach tá an tarna Corcaíoch, is dóigh liom gurb é Johnny Murphy atá ansan. Tá sé craite go maith, bhuel, tá sé thar n-ais ar na cosa ach meirgeach tar éis an buille áirithe san. Agus an bhfuil sé ag dul i dtreo an taobh líne? Tá, beidh air am a thógaint ansan. Bhuel, nuair a thagann an clogad díot chomh maith, sin an riail. Tá tú ag dul dtí taobh na páirce, tá cóir leighis fós ag teastáil uaidh ansan ón physio. Tá an deis ag Corcaigh dul ar an ionsaí. Beagnach 20 nóiméad caite. Cluiche an-thaitneamhach go dtí seo anseo. Clibirt imreoirí ag iarraidh breith ar sliotar istigh. An réiteoir ag rá ag an deireadh nach bhfuil an sliotar ag bogadh aon áit agus tá sé ag iarraidh an dromchla a chosaint anseo. Dromchla atá ar fheabhas ar fad agus más ea caithfidh sé isteach idir bheirt. Más féidir beirt a aimsiú, sé sin, tá sé. Tá sé sin a dhéanamh ach díreach isteach dtí Michael Collins an Clár ag an deireadh a ghabh an sliotar agus deis anois ag an gClár. Beirt sna sála ar Collins. Pas san gan a bheith iontach is dóigh b'fhéidir an ghrian níos mó ná aon rud eile ag cur isteach ar imreoirí anseo. Grian ag ísliú i gcónaí anseo. Tráthnóna álainn cois Laoi. Beirt ón gClár ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais. Déanta go maith ag Corcaigh. Tá ansan arís ag Johnny Murphy. Go leor seilbh aige siúd ón tús anseo tráthnóna. Deacrachtaí é sin a chuardach ansan agus ag an deireadh beidh siad ag lorg tacaíocht ó Colm Guard. Clibirt arís. Bhí an réiteoir den ceann seo teacht ar aghaidh go nádúrtha. Seo chugainn Corcaigh. Déanta go maith é sin a smachtú. Agus ag an deireadh ní raibh aon tacaíocht ar fáil ansan do Johnny Murphy. Ní raibh gá. Sár-chúilín ag Johnny Murphy. An tarna cúilín aige siúd. Thaispeáin sé an-mhisneach tabhairt fén gceann seo. Agus ceann a theastaigh ó Chorcaigh. Bhearna thar n-ais dtí 3 chúilín arís. Nóiméad agus 20 caite anseo cois Laoi. Deis ag an gClár agus ansin tiomáint isteach ag Michael Collins. Tarna cúilín aige siúd freisin. Tá sé láithreach bonn na foirne ag freagairt a chéile anseo. Anois smacht go hálainn ansan ag Ben Walsh. Spás aige, uillinn géar go maith Walsh ón dtaobhlíne. Tá iarracht aige, bhfuil cruinneas, tá an mhaor ag dul don bhrat. Sin sár-chúilín ar fad ag Ben Walsh, an chéad cheann aige siúd tráthnóna. Agus ciallaíonn sé sin arís na foirne ag freagairt a chéile. Ar ais dtí an cúl sin arís. Bhuel, tá an dromchla go maith chun an preabadh sin a bhaint amach anseo. Contúirt, bhuel, Corcaigh arís agus imreoirí ag bualadh i gcoinnibh a chéile ach an briseadh ag dul tríd ach camán curtha leis. Contúirt i gcónaí anseo don Chlár, an lánchúlaí Robert Loftus. Déanamh ard-obair istigh ansan. An pas gan a bheith iontach fad na talún. Bhfuil tarraingt ansan? Níl, a deir an réiteoir. Tá Terence Fahy an bainisteoir. Tá sé ag lorg buille saor don Chlár ach ina choinne tá an ceann san ag dul. Agus buille saor eile le teacht ansan ag Corcaigh i gcoinne na gaoithe. James O'Brien chun an ceann san a thógaint. 2 nóiméad agus 20 go leith caite. 3 chúilín idir na foirne anseo. Cluiche an-spórtúil, taitneamhach. Paistí maithe feicthe ón dá thaobh. Ach siad an Clár go dtí seo atá beagáinín níos fearr. Ach cuimhnigh an cóir gaoithe sin acu ins an chéad leath. Seo chugainn iarracht James O'Brien. Agus bhuel tá sé díreach laistigh den chuaille. Scór maith eile ansan ag Corcaigh. Grian ar feadh cúpla soicind imithe taobh thiar de na scamaill anseo. Ach tá dóthain solais againn tráthnóna álainn. Seo chugainn Corcaigh arís. Pas fad na talún go cliste tá fear lasmuigh más féidir an pas a tharraingt. Bhuel, dhein Barry Walsh iarracht an pas a tharraingt agus a chur amach ach ag an deireadh, an réiteoir ag rá go raibh cur isteach air nuair a bhí an pas tugtha. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh deis eile le teacht agus buille saor éasca go maith anois ag Corcaigh. An dá chúilín deireanach aimsithe acu, Ben Walsh agus James O'Brien. Anois James O'Brien arís, 2 chúilín go dtí seo, ceann ón imirt, ceann ón bhuille saor. Deis an bhearna is lú a chur idir na foirne. Ar imeall an stua nua peile, bhuel, ní nua atá ag an staid seo. Tá sé tomhaiste go maith ag an bhfear sa chúinne, James O'Brien. Agus Corcaigh anois i ngiorracht aon chúilín amháin don Chlár anseo. 3 cinn as a chéile ansan ag Corcaigh. Ag lorg an chéad cheann eile chun tarraingt cothrom. Amach le Michael T. Brosnan. Bhuel, sin Tuirlingt san áit contúirteach ach arís an-chosaint istigh ansan ins an líne lánchúil ag an gClár agus iad ábalta é seo a ghlanadh aon uair amháin eile. An fear arís Eoin Gunning an captaen. Bhí sé go maith fé aois mar mhionúr, an-mhaith fé 20. An ceann san ag Oisín Walsh an cúl báire agus deis é sin a ghlanadh. Amach chomh fada le Michael T. Brosnan. Luas maith fén cluiche ach tá sé sin imithe thar an líne de lámha Barry Walsh ag an deireadh. Agus an poc sleasa le teacht don Chlár agus ag Graham Ball. 5 nóiméad glan fágtha den am sa chéad leath. I bhfabhar Chorcaí a bheidh an ceann san agus David O'Leary chun é a smachtú go héasca. Dar ndóigh tá fear nua tugtha isteach ar fhoireann bhainistíochta Chorcaí i mbliana. Sin é ceann de mhórlaochra Chorcaí, Patrick Horgan. As na gcúig teacht isteach agus cabhrú leis an bhfoireann. Tá Donal Óg Cusack ann agus Niall McCarthy agus Tadhg Óg Murphy. Taithí go leor más ea i gceannas ar an bhfoireann seo i gCorcaigh. Clár amach chomh fada le Ronan Kilroy, 2 chúilín maith aige siúd ins an chéad leath. Fonn reatha anois ar Kilroy. An pas imithe tríd go hálainn. Deis ansan ag Michael Collins agus an, no, níl, tá sé sin ar clé agus ar fóraoil. 4 chúilín, ní 4 chúilín ach 4 seansanna ar strae anois ag an gClár. Gluaiseacht maith curtha le chéile. Cúilín más ea fós idir na foirne anseo. Leis an briseadh i bhfabhar Zach Biggane, tá cúilín aige ón taobh eile ach beirt ón gClár ag seasamh an fhóid, bhfuil sé sin mídhleathach? Níl, a deir an réiteoir agus tá ag an deireadh, an fheadóg séidte agus buille saor le teacht dos na cuairteoirí anseo. Tá an cúl báire, Mark Sheedy, glaoite amach cheana féin chun an ceann san a thógaint. Bhuel, b'fhéidir nach gá, sé Ryan Hayes atá ag seasamh os cionn an tsliotair ag an staid seo le cóir gaoithe. 3 nóiméad go leith fágtha sa chéad leath. Ceann san ag an deireadh smachtaithe go héasca ag Colm Garrett agus deis ag an bhfoireann áitiúil teacht uair amháin eile. Leis an gClár anseo tá Robert Loftus. Déanta go maith, sea, in airde ar a dhroim. An tosaí agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an buille saor arís ag Loftus agus ag an gClár. Amach dtí lár páirce. Seans ansan le cóir gaoithe, b'fhéidir go bhfuil deis é sin a threorú thar an trasnán agus sea, tá! Arís, neart na gaoithe, smachtaithe go hálainn ansan ag Ronan Kilroy, an tríú cúilín aige siúd tráthnóna agus an bhearna sínte amach dtí péire arís, 1-10 le 1-8. Corcaigh an-chliste ag athrú na himeartha ó thaobh taobh na páirce anseo. Teacht amach arís go cróga bhí Loftus, fuair sé an ceann deireanach agus buille saor. B'fhéidir go mbeidh deis agus cabhair ansan ag Daniel Costello chun é sin a ghlanadh. Costello an seilbh. Tá Corcaigh ag sínte. Tá fear Chorcaí sínte ansan agus beidh cóir leighis ag teastáil arís. Ní fhaca go díreach céard a tharla ansan ach is an bhfuil sé ag breith ar a ghlúin is dóigh liom agus ar 12 sin é Barry O'Flynn, an captaen atá sínte. Más ea beidh cóir leighis ag teastáil ar feadh tamaillín tá cúl báire an Chláir tar éis teacht amach chomh maith mar Go mbeidh an buille saor ag an gClár ach fós an cóir leighis sin ag teastáil ó Barry O'Flynn. 1-10 le 1-8, sinn imithe isteach sa dá nóiméad deireanach anseo. Cluiche atá taitneamhach go maith agus tús maith ag Corcaigh an chéad dá chúilín ach ansan an chéad chúl den chluiche ag Thomas O'Connor don Chlár. Scór ar scór ina dhiaidh sin ar feadh tamaillín sular aimsigh Barry O'Flynn cúl maith do Chorcaigh ar 13 nóiméad. An bhearna thar n-ais dtí aon chúilín amháin. Agus, bhuel, an cúl báire glaoite amach don bpoc saor sin agus ar éigean gur thaistil sé sin isteach tríd ach ar aon chuma, an Clár ag teacht arís. Tarraingt trasna ansan ach seana-stíl iomána i bhfabhar an Chláir is dóigh liom a bheidh agus Ryan Hayes leathchúlaí láir. Casann agus Le neart na gaoithe beidh an ceann san ag tuirlingt. Ag lorg Seán Boyce istigh atá siad. Deireadh briseadh faighte ag an gClár agus oscailtí ansan ag dul tríd ansan i gcónaí agus an buntáiste tugtha Kilroy arís. Tá an ceann seo gafa thar an trasnán ag an deireadh. Níl sé cinnte ag fáil aon bhuille saor éasca istigh ansan. Ach an buntáiste aige Ronan Kilroy le 4 cúilín sa chéad leath. Taispeántas maith don Chlár. Agus an bhearna sínte amach dtí 3 chúilín arís. Agus an nóiméad deireanach ansan, níl aon chomhartha imithe in airde fós. Tá oscailtí anois agus Zach Biggane arís. Sásta an cúilín a thógaint gan duine ná deoraí in aice leis. tarna chúilín ag Barry ó Ráth Luirc. Beidh nóiméad amháin, más ea, le cur leis an 30 ag deireadh an chéad leath anseo. Más ea, nóiméad le cur leis an 30. An Clár ag teacht tríd, uillinn an-ghéar ar fad ansan ach, bhuel, an t-ádh le Corcaigh é sin gafa díreach ar clé agus ar fóraoil. Bhí contúirt, b'fhéidir, ag baint leis an iarracht áirithe san. An cúl báire as an líne ach ag an deireadh ar strae. Más ea, sin díreach isteach ins an nóiméad am cúiteamh gortaithe. Poc amach arís ansan ag Oisín Walsh. An dá thaobh sásta go maith, cuimhnigh go mbeidh an cóir gaoithe ag Corcaigh sa tarna leath. B'fhéidir go mbeidh deis amháin eile ar scór sula mbeidh an chéad leath istigh. Smacht go deas ansan ag Conor Noonan. Ag lorg James O'Brien. Clúdach go maith thar n-ais ansan ag an gClár más féidir é a phiocadh. Is féidir. Glanta go deireadh ansan ag Ryan Hayes. Agus anois, seans teacht ar an ionsaí babhta amháin eile. Hegarty isteach chomh fada le Michael Collins. An líne leath-thosaigh sin ag an gClár ar fheabhas leo anso tráthnóna. Collins thar n-ais arís. Comhimirt iontach ansan ag an gClár. Tá 2 chúilín aimsithe ag Collins, 4 chúilín ag Kilroy agus péire ag Fred Hegarty. Tá sé sin goidte thar n-ais ag Corcaigh agus anois b'fhéidir deis amháin eile. Bhuel, beidh. Tiocfaidh an buille saor go cinnte ansan. An calaois géillte ag Joe Casey, cé go raibh sé ag imirt an-mhaith go dtí seo. É sin scaoilte go maith agus an buille déanach den chéad leath le teacht, más ea, ba dhóigh liom, ag James O'Brien agus an buille saor seo le teacht do Chorcaigh chun an bhearna is lú a dh'fhágaint idir na foirne ar thráthnóna álainn cois Laoi. Anois tá 3 chúilín aimsithe ag O'Brien go dtí seo, ceann ón imirt, péire os na buillí saora agus beidh sé ag lorg an ceann san a threorú thar an spota dearg atá againn anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tógaint a chuid ama. Seo chugainn iarracht James O'Brien. Tá sé sin treoraithe go snasta thar an trasnán, an ceathrú cúilín aige siúd. Agus ciallaíonn sé sin go bhfuil an bhearna is lú idir na foirne anseo i bPáirc Uí Chaoimh ag dul ó thaobh taobh na páirce. Atá an imirt ins an chéad leath anseo. Na cúil ag teacht ó Thomas O'Connor don Chlár. Barry O'Flynn do Chorcaigh agus mar a sheasann cúrsaí ag an mbriseadh anseo, siad na cuairteoirí atá aon chúilín amháin chun na maitheasa anseo ach beidh an cóir gaoithe sin ag Corcaigh ins an tarna leath. An scór leath ama anseo i bPáirc Uí Chaoimh, 1-10 ag Corcaigh, 1-11 ag an gClár. Fanaigí linn, buaicphointí an chéad leath ag teacht agus aicsean uile an tarna leath gan mhoill. Láithreach bonn. Ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí. Deis ansan ag Johnny Murphy. An ceann seo díreach laistigh dos na cuaillí ansan aige. Scór maith gan ach Lára. Smacht go hálainn istigh ansan ag Paul Rogers. An pas tríd. B'fhéidir go bhfuil deis ansan ag an lántosaí agus tá! Thomas O'Connor ag an deireadh. Thomas O'Connor, an fear a d'aimsigh an cúl le scil álainn. Casann sé. Ceann seo tomhaiste go maith ansan. Ardphíosa scil. Deis íseal stoptha ag an gClár agus ar an líne ansan bhí Eoin Gunning, an captaen, ach Corcaigh le seilbh thar n-ais. Tá siad ag lorg cúl agus tá an cúl ag an agus deis ag an gClár teacht arís. Ceann san le cóir na gaoithe ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Bhuel an ghaoth a thug. Deis ag an gClár agus ansin tiomáint isteach ag Michael Collins. Tarna cúilín aige siúd freisin. Álainn ansan ag Ben Walsh. Spás aige, uillinn géar go maith Walsh ón dtaobhlíne. Tá iarracht aige Will Crinnis, tá an mhaor ag dul don bhrat. Sin sár-chúilín ar deireadh. Briseadh faighte ag an gClár agus oscailtí ansan ag dul tríd ansan i gcónaí agus an buntáiste tugtha Kilroy arís. Tá an ceann seo. Mar a sheasann cúrsaí ag an mbriseadh anseo, bhuel, leis an gClár chun tosaigh, bheadh 4 phointe acu siúd má fhanann sé mar sin ag an deireadh agus bheidís san tríd dtí Craobh na Mumhan cinnte. Má chailleann an Clár anseo tráthnóna, tá Tiobraid Árann ag buachan go snasta agus go héasca ag leath-am thíos i bPáirc na nGael i gcoinne Luimnigh agus 13 cúilín eatarthu agus má bhuann siadsan agus má bhuann Corcaigh, chiallódh sé sin go mbeidh 3 fhoireann fágtha ar 6 phointe agus ansan ar dhifríocht scórála a bheadh sé, féachaint cé a bheidh ag dul díreach dtí cluiche ceannais na Mumhan agus ansan cé a bheidh ag imirt ins na babhtaí leathcheannais. Má sea, Corcaigh ón gcaitheamh isteach, na tuilthaillte lasta ansan, cé nach bhfuil gá leo ag an staid seo, b'fhéidir go mbeidís ag teastáil sula mbeidh an tráthnóna istigh anso. Corcaigh tríd an lár anso dtí Conor Noonan. Ag iarraidh é sin a smachtú ach an Clár ag déanamh dóthain. Clipart arís ag eascairt agus réiteoir ag féachaint, ag faire go géar, imreoirí ar an dtalamh. Tá an sliotar againne go glan go fóill. Deir an réiteoir chun é a chaitheamh isteach idir bheirt. Smacht go deas ag Corcaigh agus ag Conor Noonan. Ach tá sé sin ar clé agus 4 cinn de seansanna anois atá caillte ag Corcaigh. Anois an poc amach le teacht ag Mark Sheedy. Cóir na gaoithe cuimhnigh sa tarna leath chomh maith ag Corcaigh. Tá láidir go maith. Guard ag déanamh go maith anseo do Chorcaigh. Neart na gaoithe ag cabhrú na foirne a thabhairt ar comhscór den chéad bhabhta tráthnóna. Sárobair ag Colm Guard agus ciallaíonn sé sin anois go bhfuilimid cothrom agus ba cheart go mbeadh ardchoimhlint as seo go deireadh. 1-11 an taobh. Clár ag iarraidh freagra a fháilt ar an dtaobh eile. Pas siar ansan. Spás agus am. Jamie Moylan. Ach tá sé sin tarraingthe ar clé. Tá an ghaoth sin deacair a mheas. Dul isteach go dtí taobh na Carraige Duí. Sé cheann ar fóraoil anois ag an gClár. Anois fén gceann so tá David O'Leary. Smachta go hálainn aige. O'Leary ag dul tríd. Roghanna ar dheis agus ar clé. David O'Leary fós ag dul. Ach deacrachtaí an pas a chur siar. Tá sé déanta ag an deireadh. Seans ansan. Thar n-ais. Íseal! Agus cúl ag Johnny Murphy. Sárphíosa imeartha ansan ag Corcaigh. Ag teacht trasna ansan. Cúl thar a bheith cinniúnach ag tús an dara leatha. Pas ag teacht ó Barry O'Flynn. Amach chomh fada le Johnny Murphy agus urchar de chúl ansan ag Murphy. 1-2 anois ag Murphy agus, bhuel, tá an fhoireann áitiúil gafa cúl glan chun tosaigh. Anois Corcaigh ag teacht babhta amháin eile. Tá calaois ansan feicthe áfach ag an réiteoir agus tá Finn O'Brien sínte agus saor le teacht ag Corcaigh. Teacht beagáinín níos fuaire anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Deis ansan Corcaigh dul ar an ionsaí. Calaois feicthe ag an réiteoir agus an buille saor ag an deireadh le teacht ag James O'Brien. Anois le cóir na gaoithe seo an chéad deis ó bhuille saor. Ní ceann éasca é áfach. Cúl agus cúilín aimsithe ag Corcaigh ón mbriseadh. Bainisteoir Noel Furlong ag faire isteach go géar ansan ar chúrsaí. Seo chugainn an iarracht ó James O'Brien agus tá sé sin tomhaiste. Foirfe ansan aige. Cúigiú cúilín ag O'Brien. Corcaigh arís. Tonnta dearga ón mbriseadh. Ag iarraidh smachtú anso bhí Barry Walsh. Tá ciúin go maith go dtí seo tráthnóna. Níl aon scór aimsithe aige. Clár ag streachailt thar n-ais i measc na gcosantóirí. Corcaigh ag brú go mór chun tosaigh le cúpla nóiméad anuas. Tá foireann láidir fisiciúil acu. Thar n-ais sin fear lár páirce. Sin é Conor Noonan ach a iarracht stoptha go snasta ansan ag an gClár agus deis. An briseadh amach chomh fada le Michael Collins. 2 chúilín maith sa chéad leath, deis ar cheann eile ag Michael Collins! Theastaigh sé sin ón gClár. Ard-iarracht ar fad aige siúd. Agus an bhearna thar n-ais dtí péire arís. Nó thar n-ais dtí an cúl, go deimhin. 2 12 le 1 12. Ard-scór ar fad ansan ag Collins. Anois gar don líne, díreach laistigh ag Corcaigh. Féachaint in airde. Agus an ceann san arís, bhuel tá an cruinneas i bhfad níos fearr sa tarna leath. Corcaigh agus ocras orthu dos na scóranna. Ceann san ag Barry Walsh, an chéad ceann aige siúd tráthnóna. Fear a bhí leis na sinsir dar ndóigh le seachtainí beaga anuas. Chaill sé cluiche fé 20 Phort Láirge ach thar n-ais anso tráthnóna. Seo an farasbarr is mó ag Corcaigh anso tráthnóna. 4 chúilín chun tosaigh. Deis eile, an ceann seo tarraingthe go bocht ar clé agus ar fóraoil. 5 cheann anois ar strae acu. Poc amach tugtha go mear ansan ag an gClár. Níos deacra orthu cinnte i gcoinne na gaoithe ins an tarna leath anso. Deis ar scór eile. ag Fred Hegarty agus tá an ceann san ag Hegarty! An tríú cúilín ag fear Inagh Kilnamona anseo. Ardthaispeántas scórála curtha isteach aige siúd. Cúl déanach a bhris croíthe Phort Láirge an chéad lá agus ansan sa chluiche deireanach fuair sé cúig chúilín maith i gcoinne Thiobraid Árann. Bhí sárbhua acu i Staid Semple an tseachtain seo caite. Cúl sin eatarthu arís. Leath glanta ag Ronan Kilroy. Smacht thar n-ais ag Corcaigh agus deis ansan ag Ben Walsh. Finn O'Brien anois mar chomhluadar Joe Casey. O'Brien fós le seilbh. Isteach sa lár, tá sé ag lorg Barry O'Flynn an captaen. Camán curtha leis ansan ó Eoin Gunning, an captaen ón gClár agus é sin glanta. Cúl glan eatarthu anseo. Dá thaobh fíochmhar don bhua, cé go bhfuil an dá thaobh cinntithe fós chun a bheith páirteach tar éis an chluiche anseo tráthnóna. Tá siad araon ag lorg áit díreach go dtí an cluiche ceannais más féidir do Chorcaigh. Ciallaíonn sé sin bua agus scóranna go leor. Don Chlár, ciallaíonn sé bua chomh maith. Tá 3 bhua cheana féin acu. Chomh fada le Conor Noonan ag an deireadh. An sliotar fágtha ina dhiaidh. Anois chugainn Sean Boyce. An ghaoth sin ag neartú anseo. Agus ag deireadh ach an taobhlíne thall. Deacair ag an dá thaobh é sin a smachtú. Ag an gClár níl aon chabhair ansan ag teacht agus Corcaigh sa tóir ar an sliotar. Pas gan a bheith iontach, obair le déanamh ansan. Matthew Barrett. An Clár tar éis é a ghoid thar n-ais agus isteach chomh fada le Ryan Hayes. Scaoileann sé fé. Iarracht Ryan Hayes ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Sár-chúilín inspioráideach ansan ag Ryan Hayes agus bearna thar n-ais dtí péire. Ardscór go deo. Anois fad go leor leis an bpoc san ag Corcaigh. Ionadaí taobhúil ag teacht isteach ar fhoireann an Chláir. Corcaigh ag tabhairt fé scór le huillinn an-ghéar ag an deireadh agus ar fóraoil. Sé cheann de sheans an ar strae. Uimhir 18, sin é Harry Doherty ó Chlár Átha an Dá Chora. Ag teacht isteach nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile. Tá nóta beag páipéir imithe isteach go dtí an rúnaí thíos agus Terence Fahy más ea ar tí an chéad athrú a dhéanamh anseo tráthnóna. Ní go mbeidh aga leis an iarracht áirithe seo é a tharraingt isteach. An lámh in airde ag Donal Óg ar an dtaobhlíne, ní raibh sé sásta le rud éigin ansan. An imirt ag briseadh ar aghaidh ansan agus ag Fred Hegarty. Seans ansan ag an gClár an lántosaí! Ó, comhimirt iontach ansan! An tarna cúl ag Thomas O'Connor anso tráthnóna arís. Hegarty ag déanamh ag déanamh an obair cruaidh roimhe ach arís nuair a theastaigh Thomas O'Connor le neart isteach sa líontán agus athrú anois déanta, uimhir 18 ag teacht isteach, Harry Doherty agus, bhuel, cluiche casta thar n-ais arís i bhfabhar an Chláir, 2-14 le 2-13. An Clár cúpla líne chun tosaigh anois. An-chluiche go dtí seo. Anois sa tóir sin tá Barry O'Flynn. Curtha thar n-ais ach ag an deireadh, an Clár ábalta sin a smachtú. Sin cúl agus dhá chúilín in imeacht 3 nóiméad ansan ag an gClár. Tar éis tús maith ag Corcaigh sa tarna leath. Óir ag sleamhnú ar fud na háite. Níl an pháirc sleamhain áfach. An-chrot ar cúrsaí anois é sin smachtaithe go deas ag Michael T. Brosnan. Gan a bheith iontach leis an nglanadh. Go mbeidh fós deis ag Corcaigh teacht amach ansan tá Colm Gard. Gar don líne, bhfuil sé curtha thar an líne? Tá. Poc sleasa i bhfabhar an Chláir a bheidh ann. 2-2 atá aimsithe anois ag Thomas O'Connor. Cinnte contúirteach nuair a théann seilbh isteach chuige. Leis an ceann seo chomh fada le Graham Ball. Clár ag teacht arís. Smachtú go hálainn istigh ansan agus deis ar chúl eile. Stopadh ó iarracht Paul Rogers ach níl an chontúirt glanta. Corcaigh ag maireachtaint go contúirteach istigh. Bhí seans glórmhar ansan ag an gClár ar chúl eile. Rogers leis an mbuille ach an cúl báire Oisín Walsh ag déanamh dóthain agus seo chugainn Corcaigh ar fhrithionsaí. An imreoir ó cheann ceann na páirce i bPáirc Uí Chaoimh Supervalu ag tarraingt siúráilte shíl mise ansan. An réiteoir ag ligean don imirt dul ar aghaidh. Tá deis ansan ag Corcaigh! Corcaigh agus Barry Walsh le hurchar de chúl ansan. Lig an réiteoir don chluiche dul ar aghaidh mar a bhí de cheart aige agus le neart dochreidte neadaithe sa líontán ag Barry Walsh. Agus anois Corcaigh gafa chun tosaigh. Sin cúl agus cúilín ag an lántosaí anois. Más ea, 2 chúl feicthe in imeacht nóiméad anseo. 2, 14 i gcoinne 3, 13. Agus Corcaigh ag teacht arís. Iad atá 2 chúilín chun tosaigh anois. Ceann san i bhfabhar an Chláir agus beidh sé éasca ag Robert Loftus ó Éire Óg Inis. Ar ndóigh siad san seaimpíní an chontae san iomáint agus sa pheil i gcontae an Chláir i mbliana sna sinsir. Bhí an ceann seo beagán in airde a deir an réiteoir, sin é fear Luimnigh Kieran Ganagh agus buille saor le teacht ag an gClár agus tá Fred Hegarty ag déanamh a shlí trasna cheana féin. Más ea, 3 13, sin 22, 2 14 ansan ag an gClár, sin 22 chúilín eatarthu, deis ag Hegarty. An farasbarr sin a laghdú arís anseo dtí aon chúilín amháin. 3 chúilín go dtí seo. Arís tá stíl agus Slí ar leithligh aige. Curtha isteach ag Hegarty. Díreach laistigh den chuaille, más ea, ceann glaoite thar n-ais ansan ag an gClár. Bhearna thar n-ais dtí aon chúilín amháin arís. Ardchluiche anseo againn i bPáirc Uí Chaoimh. Corcaigh arís, an buntáiste á thabhairt ansan ag an réiteoir. Ach b'éigean dóibh dul thar n-ais agus é sin a thógaint. Sin ceann seo le cóir gaoithe. Agus James O'Brien, 5 cúilín go dtí seo, ceann amháin ón imirt, na cinn eile ós na buillí saora, más ea. Seo an ceann is sia amach ón gcúl. Ceann san ag taisteal díreach thar an spota dearg ansan. Ardscór arís ansan ag James O'Brien. Corcaigh gafa péire chun tosaigh arís, 3 14 le 2 15. Á, sárghabháil ansan ag Corcaigh agus ag Conor Noonan, an fear lár páirce. Scil den scoth. An Clár ábalta sin a smachtú. Seo chugainn amach arís iad. Bhí an fear lár páirce sin ag Graham Ball. Scaoilte tríd ach tá clúdach maith ansan ag Corcaigh tarraingthe aníos ach b'fhéidir i dtreo an Chláir. Ní bheidh go deimhin ag an deireadh. Nó beagáinín scaoilte ansan ag Corcaigh. Troid chun é a dhul thar n-ais ansan tá Eoin Kilroy agus Michael Collins ach ag an deireadh teacht amach do Chorcaigh Colm Garrett. Dul ar ruathar anois an fear lár páirce Ben Walsh. Cluiche an-oscailte ar fad. Seo chugainn anois Finn O'Brien. Beirt sna sála ansan ar O'Brien. Níl aon chalaois deir an réiteoir. Agus an Clár ábalta teacht amach arís. Díograis le feiscint ón dá thaobh anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Tá sé sin ard. Agus buille saor ag an deireadh le teacht ag an gClár. Scaoilte isteach fé dheithneas. Níl eatarthu ach an dá chúilín anseo. Smachta go hálainn arís ansan ag an bhfear mór sin é Thomas O'Connor. Ach ag an deireadh a iarracht siúd imithe ar dheis agus ar fóraoil. Bhí sé ag lorg buille 5 mhéadar agus 60. Beagán de tharraingt á dhéanamh. Toisc gur fear mór é b'fhéidir go mbíonn sé níos deacra orthu agus na fir mhóra buillí saor mar sin a ghnóthú ach tá sé imithe ar strae ag an deireadh. Ceann gairid amach dtí Colm Garrett arís. Cuimhnigh go bhfuil an cór láidir gaoithe sin ins an tarna leath ag Corcaigh anseo sa mbaile. Eoin Gunning an captaen. Isteach sa lár. Cabhair ag teastáil ansan ón Clár, bhfuil calaois? Níl, tá an sliotar scaoilte amach ag an deireadh. Buille déanach ansan faighte chomh maith ag lánchúlaí Robert Loftus ar seo chugainn an Clár. Ag dul ar aghaidh, tá spás agus am anois ag Jamie Moylan. Moylan gan é a chur isteach ina lámh, bhfuil an cúilín aige? Níl, faraor. Ar dheis agus ar fóraoil, 8 gceann anois ar fóraoil ag an gClár ansan. Poc amach mear tógtha ansan dtí Darragh Heavin. Seo chugainn Corcaigh arís. Luas diamhair ar fad. Seo chugainn anois Barry Walsh. Fonn reatha ar Walsh. Roghanna laistigh. Barry Walsh arís. Sásta an cúilín a ghlacadh. An farasbarr sínte amach dtí 3 chúilín. Sin 1-2 anois ag an lántosaí. Agus dóigh liom an cinneadh cliste ag an staid sin. 3 chúilín eatarthu ach luas dochreidte ansan mar a thaispeáin Barry Walsh. Ceathrú uair an chloig fágtha. Poc amach ag Mark Sheedy. Arís Corcaigh ag neartú anseo. Sa tóir ar an mbua. Zach Biggane arís, 2 chúilín go dtí seo. Camán curtha isteach agus gadaíocht ag Michael Collins. Beidh an tarna deis ag Biggane. Fós ag dul tríd, níl éinne ann chun pas a thabhairt agus ag an deireadh, Clár ábalta é sin a smachtú agus teacht amach. Thar n-ais ag cabhrú Ronan Kilroy. Bhuel, fuair sé buille déanach ansan tar éis an pas a thabhairt agus seo chugainn Corcaigh. Gearradh tríd ansan tá Darragh Heavin. Tabhairt fé scór a haon, sin dhá cheann maith as a chéile ansan ag Corcaigh. Obair mhaith. Agus an cosantóir Heavin ag teacht chun tosaigh, iománaithe na Ruiséile. Dar ndóigh, club go deimhin go raibh an bainisteoir Noel Furlong i gceannas ar bhuadar craobh an chontae cúpla bliain ó shin, craobh an chontae tugtha leis chomh maith i gceannas ar Charraig Tuathail agus ar Chaisleán Bhaile Uí Liatháin agus ar Chumann an Athar Uí Néill agus an tarna bliain i gceannas ansan ar Corcaigh. Ansan thar an líne agus arís i bhfabhar Chorcaí. An Clár chun ionadaí eile a thógaint isteach, sin uimhir 24, James Hegarty ó Eidhneach, Cill na Móna, ag teacht isteach ansan in ionad Jamie Moylan. 13 cúilín aimsithe ansan ag Corcaigh, rud a chiallaíonn go bhfuil farasbarr 4 chúilín eatarthu ansan. An t-athrú sin déanta ag an gClár, níl aon athrú déanta fós ag Corcaigh. Ansan ag tarraingt ar an fóraoil ag an deireadh, 7 gceann ar strae anois ag Corcaigh. Luimneach 15 cúilín chun tosaigh, nó níl Luimneach ach Tiobraid Árann 15 cúilín chun tosaigh, más ea, má sheasann rudaí mar atá fé láthair, an seans gurb iad na Tiobradaigh a bheadh ag dul ar aghaidh dtí cluiche ceannais na Mumhan ach tá go leor aicsin le dul ins an dá chluiche. An Clár sa tóir ar an gceann san ach an líne tar éis é sin a bhuachaint, poc sleasa le teacht ag Corcaigh ag an deireadh. Slua deas bailithe isteach thíos fúinn anseo. Ionadaí eile le teacht isteach don Chlár, sin é Ronan Keane ó Chill an Éanaigh. Nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile, más ea, cosa úra ana-thábhachtach ag an staid seo. Corcaigh lán-tsásta fós leis an gcúigear déag atá amuigh acu. É sin smachtaithe ag Graham Ball. Tríd ag lorg Thomas O'Connor atá sé. Ag an deireadh, tuirlingín agus tá deis ansan ag an gClár isteach sa lár dtí'n ionadaí a tháinig isteach ó chianaibh agus Harry Doherty. Amach a théann sé siúd. Deis ar scór ag an gClár, tá sé sin, sea, tá sé sin thar an trasnán ag an deireadh ansan ag Paul Rogers. An chéad cheann aige siúd anso tráthnóna, uimhir 19 ag teacht isteach anois, sin é Ronan Keane in ionad Graham Ball. Ach Rogers leis an scór sin. Tá seans go deimhin dá mbuafadh Tiobraid Árann go mbeadh an dá fhoireann seo le chéile arís i gceann seachtaine. Tá cúl glan eatarthu, am go leor fós le dul anseo. 3 16 le 2 16. An ghrian fós againn in paistí den staid. Seilbh ansan ag Joe Casey. Cluiche maith imeartha aige siúd. Fred Hegarty anois ag dul thar n-ais ag cabhrú. Thar n-ais dtí Casey. Ag lorg Hegarty a bhí sé. B'fhéidir go mbeidh deis ansan ag Finn O'Brien. Tá sé bheith cúramach ansan, sea, tá an cor camán curtha isteach ansan. Corcaigh, bhuel, bhfuil sé sin ard ansan? Tá, ar Conor Noonan. Agus an réiteoir ag dul isteach ansan, Noonan creata go maith leis an iarracht áirithe san. Buille saor go cinnte ag Corcaigh agus. Déanaim amach go mbeidh cárta buí anois ag Conor Loftus. Tá, sea, tá an cárta buí nochta ansan ag Loftus. Eisean imithe isteach in leabhar an réiteora. Cóir leighis fós ag teastáil ansan arís. Buille a bhí trom go maith. Sea, ní gualainn le gualainn a bhí ansan ar aon chor. Is dóigh go mbeidh ar an pháirc a fhágaint anso. Tá an dochtúir tar éis dul isteach agus mar a deirimse tá sé craite go maith tar éis an mbuille áirithe san. Cé a thiocfaidh isteach? Uimhir 19, sin é Jack Counihan ó Chnocán na Biolraí. Agus tá an t-athrú sin, más ea, déanta ag Corcaigh. Ionadaí sealadach is dóigh liom atá ráite. Tá Jack Counihan istigh agus sea, tá Conor Noonan tar éis é sin a bhrath go cinnte agus fágfaidh sé an pháirc ar feadh tamaillín ar aon chuma. Tá Dónal Óg thíos ag cabhrú agus caint leis ansan, feicim go bhfuil sé alright. Ach buille saor ag Corcaigh. Barry Walsh. Fuair sé sárchúl níos luaithe. N'fheadar an mbeadh sé ag cuimhneamh b'fhéidir ar chúl eile. B'fhéidir ó thaobh difríocht scórála go mbeadh siad go léir ag teastáil. Seo chugainn Barry Walsh agus tá, bhuel, ag an deireadh tá sé curtha thar an trasnán. Is dóigh liom ag Mark Sheedy a chuir camán leis an gceann áirithe seo. Urchar maith ag Barry Walsh. Agus, bhuel, cúilín acu ag an deireadh. 4 chúilín arís eatarthu. Scór anois ag teastáil ón gClár chun iad a tharraingt thar n-ais ins an cluiche. Ceann san ag taisteal agus ag an deireadh go bocht ar dheis agus ar fóraoil. 9 gceann de seansanna caillte anois acu. Isteach sa 10 nóiméad deireanach anseo. Buntáiste ag an bhfoireann áitiúil. Arís é seo ag teacht chun tosaigh sa chluiche le blianta beaga anuas, an Clippard. Jack McCaskill conas é a bhainistiú. Bhuel, ní raibh an caitheamh sin i gceart. Is dóigh liom. Rud a bhí ráite ag an réiteoir ansan. Agus an buille saor ag Corcaigh agus deis ar scór eile. Deis eile ag Corcaigh le cóir na gaoithe. James O'Brien. Sé cúilín go dtí seo aige. Cóir na gaoithe é sin tiomáinte isteach agus, bhuel, ag an deireadh, ar fóraoil aige. 4 cúilín fós idir na foirne. Scór ag teastáil ón gClár, bhuel, gheobhaidh siad buille saor ag an deireadh. Cur isteach go cinnte ansan ar Harry Doherty. Anois is fíorbheagán a bheidh idir seo ó thaobh difríocht scórála má bhuann Corcaigh anseo. Tiobraid Árann fós go maith in uachtar ach is beag, is beidh luach le gach scór anseo go cinnte. Anois tá Conor Noonan ábalta filleadh ar an bpáirc, fear Ceann Toirc. Cóir leighis curtha air agus Jack Counihan ag fágáil na páirce. An Clár chun ionadaí éigin eile a thógaint isteach ansan. Sin é Marco Cleary. Fear eile ó Éire Óg in Inis, fuair sé cúl maith i gcoinne Thiobraid Árann an tseachtain seo caite, go déanach ins an chluiche go deimhin. Agus seo chugainn anois iarracht ag an gClár. Scór ag teastáil, an ceann seo tiomáinte isteach ag Fred Hegarty. Tá sé aige! Ceann a theastaigh ansan ag an gClár. Fágann an pháirc ansan Paul Rogers agus Marco Cleary ag teacht isteach. Clog ag rá go bhfuil sé nóiméad go leith fágtha. 3 chúilín idir na foirne anseo. An-chóngarach ar fad ón tús. Clár ábalta sin a smachtú. Lánchúlaí Robert Loftus. Théann siar ag an deireadh. An taobh seo, Michael Collins, 3 chúilín maith sa chéad leath. An tionchar céanna aige ar chúrsaí sa tarna leath. An mbeidh deis anois? É sin tiomáinte tríd agus deis ansan ag an gClár. Leathiarracht ansan ach stadaithe ag Corcaigh. Bhí seans maith ansan Marco Cleary. Níl an chontúirt glanta ag Corcaigh. Tarraingt trasna ansan cloiste anseo Agus buille saor ag Hegarty, tá sé dul trasna cheana féin. Ionadaí anois ag Corcaigh uimhir 20 ag teacht isteach, sin é John Murphy. Agus fágann an pháirc ansan Zach McGann, 2 chúilín aimsithe aige, cluiche maith imeartha. Leis an buille saor ag Hegarty ar an dtaobh thall. Ceann ardaithe go maith aige, tomhaiste go maith agus cúilín ag Hegarty ag an deireadh. 2 ceann as a chéile, an bhearna thar n-ais dtí péire. Beidh ardchríoch anso ba dhóigh liom. 3 17 le 2 18. Cuimhnigh go bhfuair an Clár 2 2 in 6 nóiméad ag an deireadh, an tseachtain seo caite. Ceann seo cóngarach don líne, an t-ionadaí ansan ag iarraidh é a choimeád laistigh James Hegarty ach ag an deireadh níl an t-ádh leis thar an líne. Leis an buille sleasa Corcaigh. Fad go leor leis an gceann áirithe seo. Camán in airde ansan ag Joe Casey. Agus an Clár ag iarraidh é sin a smachtú. Am go leor ag an dá thaobh anseo. 4 nóiméad de ghnáth-am. Cúpla nóiméad le cur leis go cinnte. Lánchúlaí fé bhrú ansan. Sliotar caillte ag an gClár agus anois deis ag Corcaigh an pas ó John Murphy. Á bhuel, ag an deireadh tá rogha de bheirt ach Thar n-ais atá Corcaigh ag dul. Clár ag iarraidh é sin a ghoideadh thar n-ais. Go deireadh fear lár páirce sin é Ben Walsh, cúilín sa chéad leath. Ceann san tarraingthe ar dheis agus ar fóraoil 8 gceann ar strae ag Corcaigh. Ionadaí eile teacht isteach ar fhoireann Chorcaí, 19 teacht isteach i gceart anois, sin é Jack Counihan agus fágann na páirce ansan tá Finn O'Brien. Agus tá siad ag taobhú Craig O'Sullivan os na Piarsaigh chomh maith. Tiocfaidh sé siúd isteach nuair a bheidh an chéad bhriseadh eile is dóigh liom ins an aicsean anseo. 3 nóiméad agus cúpla soicind atá fágtha. Idir na foirne 2 chúilín. An Clár anois leis an pas amach dtí Fred Hegarty. Fear atá go maith ábalta cúl a aimsiú. Hegarty sásta an cúilín a ghlacadh. Sin 3 chúilín as a chéile ansan ag fear Eidhneach Cill na Móna. Agus ciallaíonn sé go bhfuil an bhearna is lú idir na foirne arís. Is leor comhscór don Chlár chun an cluiche ceannais a bhaint amach. Clár anois ag taobhú ionadaí. 3 chúilín deireanach aimsithe ag an Clár. Bhuel, tá contúirt istigh. Seilbh ansan ag Corcaigh. Níl aon bhuille saor an imirt ag leanúint ar aghaidh ansan. Iarracht ag Johnny Murphy ach stoptha go snasta ag an gClár. 2 nóiméad go leith atá fágtha. Ceann san imithe ar strae agus deis glórmhar anois ag Corcaigh agus tá an cúl go deimhin neadaithe sa líontán ag Corcaigh. Brú ar an gClár agus ag an deireadh Finn O'Brien leis an gcúl. Agus ionadaí anois le teacht isteach ar fhoireann Chorcaí. Címid arís. Ceann san imithe ar strae ag an gClár agus sin scór cinniúnach ar fad ag O'Brien. Bhuel, tá sé bainte den pháirc ach b'fhéidir go bhfuil a chuid déanta leis an chúl áirithe sin. Agus más ea, cúl cinniúnach, 4 chúilín anois idir na foirne. 4 17, b'fhéidir go bhfuil deis ar an taobh eile ag an gClár. Sásta an cúilín a ghlacadh, tá go deimhin. Bhuel, tá am go leor fós ag dul leis sin ag Fred Hegarty. Ionadaí ag Corcaigh ansan uimhir 21 ag teacht isteach, sin é Jack O'Brien agus Michael T. Brosnan ag fágáil na páirce. Ach an cúl sin ag Finn O'Brien an-thábhachtach ar fad ar fad do Chorcaigh. 3 chúilín eatarthu arís. In airde a théann siad. Seilbh ag Corcaigh ag críochnú go láidir ansan. B'fhéidir go bhfuil deis ar chúl eile. Amach chomh fada le James O'Brien. Deis ansan. Stop ag an gcúl báire. Bhí deis glórmhar ansan. Ceann san fós istigh i mbearna bhaoil agus an Clár ag iarraidh teacht amach. Agus arís gan a bheith iontach. Cuimhnigh gur tháinig an cúl deireanach do Chorcaigh ó bhotún glantacháin ag an gClár agus baol arís leis an gceann áirithe seo. Tarraingt scaoilte ansan. Ceann san ag dul trasna an chúil agus ar fóraoil in aghaidh. De chúilíní nó d'iarrataí ar fóraoil ansan, ionadaí ag an Chlár uimhir 22 ag teacht isteach. Sin é Seán Arthur ó Chomhra Chaitlín ag fágáil na páirce Daniel Costello Bhaile Aodha. Tá cúl glan idir na foirne. Bhuel, tá Tiobraid Árann go láidir chun tosaigh sa chluiche eile agus má sheasann rudaí mar atá siad, na Tiobradaigh a bheidh ins an cluiche ceannais agus, bhuel, beidh na foirne seo i gcoinnibh a chéile arís an tseachtain seo chugainn. An Clár sa tóir ar scór déanach. Cuimhnigh, 2-2 déanach a fuaireadar an tseachtain seo caite. 3 nóiméad atá le cur le deireadh an tarna leath ansan. Deis ag an gClár istigh ag iarraidh é a smachtú an fear contúirteach Thomas O'Connor. Ní éiríonn leis. Amach dtí Ronan Kilroy. Pas dtí Michael Collins. Collins ag lorg scór don Chlár agus tá sé aige. Scór maith ansan ag Michael Collins. Mar a deirimse, is leor comhscór don Chlár anseo chun áit a bhaint amach sa chluiche ceannais. Is cuma cad a tharlaíonn sna cluichí eile. 4 17 le 2 21. Sár-chluiche anseo i bPáirc Uí Chaoimh tráthnóna. Babhta 5 na hiomána i gCúige Mumhan fé 20. Anois gach seilbh chomh tábhachtach Corcaigh anois ag iarraidh teacht arís. Ach chomh fada le Johnny Murphy tar éis imirt go maith dóibh anseo tráthnóna le cúl agus 2 chúilín. Spás istigh sa lár ansan ag Barry Walsh. An fear leis na sinsir freisin. An smut beag den taithí ag Walsh. Agus an bhearna sínte amach arís ag Corcaigh. 4 18 anois le 2 21. Sin fós farasbarr de aon chúl amháin. Mar a deirimse, is leor an comhscór don Chlár. Seilbh ansan ag Marco Cleary. Pas tugtha lasmuigh, b'fhéidir go bhfuil deis ansan an camán a chur isteach agus Ben Walsh ag deireadh déanamh go maith. Tá an ceann thar n-ais ag an Chlár. Contúirt anso. Deis ag Hegarty. Blocáiltear chomh éiginnte ag Corcaigh ar nós Ed Fell istigh ansan atá an liathróid ag bogadh ach ag an deireadh thar n-ais dtí Michael Collins. Collins le pas gar isteach dtí Seán Arthur. Anois imreoirí sa bhreis geall leis Thomas O'Connor don Chlár. Nóiméad go leith atá fágtha. 3 a bhí fógartha. É sin lag ansan agus ag an deireadh, bhuel, Corcaigh tar éis an buille 5 mhéadar agus 60 a ghéilleadh agus láithreach bonn tá an Clár ag lorg na liathróide a bheith curtha amach. Tá an t-am agus an clog ina gcoinne. 4 18 le 2 21. Ní leor b'fhéidir cúilín ag an staid seo. Bhuel, tá an t-am ag imeacht, tá nóiméad fágtha. Sin eile atá fágtha anseo. Níl Hegarty glaoite amach don ceann san a thógaint, rud a chiallaíonn go bhfuil siad chun an ceann san a chur isteach ins an bosca agus féachann an fear le duine éigin teangabháil éigin. Smachta go hálainn istigh, an pas oibrithe amach ansan, b'fhéidir go bhfuil deis ag Hegarty! Stop ag Corcaigh istigh ansan. Na geansaithe dearga ábalta ach b'fhéidir go bhfuil deis fós ag an gClár. Dráma go deireadh anseo i bPáirc Uí Chaoimh, an pas sin gan a bheith iontach. Deis ansan ag an ionadaí Jack Coon, ní Jack Coonan ach Jack O'Brien agus Corcaigh ábalta é sin a ghlanadh. Agus faoiseamh dóibh. Leathnóiméad atá fágtha anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Glanta ag Barry Walsh. Siar ag cabhrú arís. Barry Walsh le hiarracht mhíorúilteach agus scór an chluiche ansan. Sin an buaiteoir do Chorcaigh. Barry Walsh le scór den chéad scoth. 2 cheann as a chéile arís. An taithí sin an difríocht idir na foirne. Seo chugainn an Clár arís. Troidfidh siad go deireadh. Michael Collins. Collins agus é sin blocáilte arís, déanta go maith ag Oisín Walsh. Ná bí ag trácht ar dhráma anseo, 4 19 i gcoinne 2 21. Ach tá an t-am geall le bheith caite anseo i bPáirc Uí Chaoimh. Cuimhneamh ar dul gar leis an gceann san. Ag an deireadh, isteach go dtí an áit chontúirteach, an féidir le duine teagmháil a dhéanamh leis an gceann áirithe feadh na talún. Beidh buille 5 mhéadar agus 60 eile, ach ní bheidh go deimhin. An fheadóg dheiridh séidte ansan ag an réiteoir. Is chun sin bhí ceithre chúilín eatarthu, bhí dhá scór eatarthu, rud a chiallaíonn go bhfuil an bua tugtha leo ag Corcaigh anso tráthnóna agus, bhuel, ag féachaint ar an gcluiche eile, tá Tiobraid Árann go láidir in uachtar sa chluiche eile agus is dóigh liom ó thaobh difríocht scórála beidh sé phointe ag Corcaigh, beidh sé phointe ag an gClár, beidh sé phointe ag Tiobraid Árann ach is dóigh liom, ag féachaint air, go mbeidh Tiobraid Árann ag a barra, rud a chiallaíonn go gcasfaidh na foirne seo le chéile arís, is dóigh liom, an tseachtain seo chugainn. Le cinntiú ar ball ach anso eatarthu i bPáirc Uí Chaoimh tar éis sárchluiche iománaíochta, Corcaigh i gceannas, ceithre chúl agus 19 gcúilín ag Corcaigh, 2-21 ag an gClár. Láithreach bonn. Ag iarraidh tús maith a chur le cúrsaí. Deis ansan ag Johnny Murphy. An ceann seo díreach laistigh de na cuaillí ansan aige. Scór maith gan ach Lára. Smacht go hálainn istigh ansan ag Paul Rogers. An pas tríd, b'fhéidir go bhfuil deis ansan ag an lántosaí agus tá! Thomas O'Connor! Ag deireadh, Thomas O'Connor, an fear a d'aimsigh an cúl le scil álainn, casann sé ceann seo tomhaiste go maith ansan. Ardphíosa scil. Deis íseal stoptha ag an gClár agus ar an líne ansan bhí Eoin Gunning, an captaen, ach Corcaigh le seilbh thar n-ais. Tá siad ag lorg cúl agus tá an cúl ag an. Agus deis ag an gClár teacht arís. Ceann san le cóir na gaoithe ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán, bhuel an ghaoth a thug deis ag an gClár agus ansin tiomáint isteach ag Michael Collins. Tarna cúilín aige siúd freisin. Álainn ansan ag Ben Walsh. Spás aige, uillinn géar go maith Walsh ón dtaobhlíne. Tá iarracht aige, Will Crinnis, tá an maor ag dul don bhrat. Sin sár-chúilín ar. Deireadh, briseadh faighte ag an gClár agus oscailtí ansan ag dul tríd ansan i gcónaí agus an buntáiste tugtha Cill Ruaidh arís. Tá an ceann láidir go maith. Garda ag déanamh go maith anso do Chorcaigh. Neart na gaoithe ag cabhrú na foirne a thabhairt ar comhscór den chéad bhabhta. Ach deacrachtaí an pas a chur siar. Tá sé déanta ag deireadh. Seans ansan thar n-ais. Íseal agus cúl ag Johnny Murphy. Sárphíosa deis. An briseadh amach chomh fada le Michael Collins. 2 chúilín maith sa chéad leath. Deis ar cheann eile ag Michael Collins. Theastaigh sé sin ón gClár. Ard-iarracht ar fad aige siúd. Sa tarna leath anseo. Deis ar scór eile ag Fred Hegarty. Agus tá an ceann san ag Hegarty. An tríú cúilín ag fear isteach chomh fada le Ryan Hayes. Scaoileann sé fé. Iarracht Ryan Hayes ag taisteal agus ag taisteal thar an trasnán. Sár-chúilín. Sásta le rud éigin ansan. An imirt ag briseadh ar aghaidh ansan agus ag Fred Hegarty. Seans ansan ag an gClár an lántosaí! Ó, comhimirt iontach ansan. An tarna le tarraingt siúráilte shíl mise ansan. An réiteoir ag ligint don imirt dul ar aghaidh. Tá deis ansan ag Corcaigh! Corcaigh! Agus Barry Walsh le hurchar de chúl ón nóiméad go leith atá fágtha. Ceann san imithe ar strae agus deis glórmhar anois ag Corcaigh. Agus tá an cúl go deimhin neadaithe sa líon leis. Amach dtí Ronan Kilroy. Pas dtí Michael Collins. Collins ag lorg scór don Chlár agus tá sé aige. Scór maith ansan ag Michael Collins, mar a deirimse. Nóiméad atá fágtha anso i bPáirc Uí Chaoimh. Glanta ag Barry Walsh. Siar ag cabhrú arís. Barry Walsh le hiarracht mhíorúilteach agus scór an chluiche ansan.